Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang sumalam, Bula. Setelah kita bertobat, wajib kita memeliharanya, jangan sampai terulang-ulang. Maksudnya, Bu, bila kita sudah batubat ngitu, hati-hati lagi. Kaina bila pian sudah batubat, mengerjakan maksiat, dosanya lebih besar daripada nang awal. Ini bila sudah batubat, tahu dihukum-hukum Allah, jangan diulang-ulang. Bila maulang, dosanya lebih besar daripada yang awal. Jadi, jar pian baik kada batubat, jangan, baik batubat, cuma jangan diulang lagi. Menyesal, menangis, menyesal, menangis, mengerjakan dosa nang tadahulu. Nya kita ngini kadada, Bula, kada badosa, pasti ada dosa, cuma disesali. Jangan pian, Sayyidina Umar haja sidin menyesal menangis. Di zaman Sayyidina Umar, Bu, waktu Sayyidina Umar ada baisian anak daripada perempuan. Cuma peraturan raja di zaman Sayyidina Umar, Bula, zaman kupur, Bu, zaman belum Islam. Bilanya beranak bini-bini, bunuh. Bila kada dibunuh, saurang nang dibunuhnya. Nah, bila beranak laki-laki disayangi. Amun di zaman Nabi, mulia perempuan. Tapi di zaman wayah ini, bini-bini tu banding, Bula, kali 50. 50 ikung bini-bini, hanyar laki-laki saikung, target tu kabanyakan sudah. Makanya bila sudah ciri handak akhir zaman, caruk daripada dunia, dibanyakakan bini-bini. Pian jangan heran. Jadi pian lah di sakulahan kah? Berapa bini-bini? 30, laki-laki paling 15. Banyak bini-bini di mana-mana. Jadi itu kenapa? Karena mana? Makanya di zaman Sayyidina Umar aja bila ada bini-bini, bunuh. Bilanya laki-laki sayangi. Maka pas, Bula, Sayyidina Umar baisian anak bini-bini. Ujar Umar ngini, kubunuh maras. Kada kubunuh, aku pulang kena dibunuh ulih raja, maka pasti dicari raja. Maka bilanya kaduanya, Umar dibunuh lawan anaknya dibunuh. Lalu Umar ini, Bula, ngaran kada Islam, maksud sebelum Islam. Kadang-kadang orang zaman jahiliyah, nak, caka nak ai kita kaderet. Hakun ai nah anak, Bula, padahal kaderet tu menabuk luang. Sudah menabuk luang, Umar, Bula, kalapahan naik ke atas. Uma abah kasiannya, abah paluhan panasnya, bah pian dipasutinya buai lawan anduk. Kada purun kalo, Bu. Anak baik, handak dibuat ka dalam manu pulang kada purun. Cuma bila jaka dibunuh, raja pang mambunuhnya zaman kerajaan Sayyidina Umar, Bu. Lalu, Bula, ujar Umar, nak, caka ikam babuat situ ja. Babuat, Bu, sudah babuat, karena kakanakan kada tahu sakannya ngapakah. Langsung dituyuki tanah. Mati. Han, makanya Umar, Bula, kaganangan bilanya sidin batubat, manangis kaganangan mambunuh anak. Cuma badusa kah sidin, Bu? Amun sudah batubat, kada mau lagi. Mun sudah baislam, kada mau lagi badusa. Kenapa? Zaman kada tahu. Makanya urang kupur ngitu, Bula, walaupun dusanya manggunung, malaut, bilanya sudah baislam, dusanya habis. Seperti kaya anak nang dilahirakan. Lain kaya kita. Kita sudah Islam, handak bakupur, ngitu ngarannya murtad. Pamanya, Bula, ngaran anak. Ada laki-laki tu urang kupur, kita Islam, amun handak ja lawan anakku kawin, ikam hakun kah bakapir? Kada baagama Islam, mau inya, Bula, murtad. Tapi ada jua urang kafir masuk Islam hanyar mau, itu pada bulan tapaksa jua. Kenapa tapaksa? Lantaran kawin baislam. Lagi kada, amun kada kawin lawan urang Islam, amun baislam berarti itu paksaan. Allahu a'lam, Allah lebih mengetahui daripada kelakuan kita. Makanya Umar itu pula bilanya kaganangan mamakan Tuhan, tatangis si dianu, tatawa. Bila kaganangan mambunuh anak, manangis. Mamakan Tuhan ngapa, Bu? Patung, wadai, gandum diulah jadi patung, sambah. Bila salapar, pihil. Patokannya, Bu, habis Tuhan dimakan Umar. Nah, kenapa? Karena mana inya kalaparan. Inya lapar, pihil sidin. Nya kepercayaannya andaknya di patung. Makanya kepada kita bula di rumah, bila ada anak kanan, nah, dibuang kah, Bu? Kada jua, cuma jangan disayangi banar. Ini ngapa ada anak kanan? Dimandii, dibabajui, dipuja-puja, nya tu nang haram hukumnya bula, mun kawa jangan. Jadi bila ada anak kanan, anak kita nukar, disipak kah, ditimbai kah, kada papa, kada sayang. Jangan disasayangi karena hukumnya kena bila sayang kaya patung. Makanya di situ bila ada nukar anak kanan, makanya jangan bula mun anak kada bapasan anak kanan jangan ditukar. Tapi bila inya ngaran nangis-nangis handak jua, tukarakan. Cuma jangan disayangi banar. Anak kanan tadi dipangkungakannya kah, dijajaknya, katakannya. Jangan dijajak-jajak sayang, kasihan inya. Jangan bula, kena bunyi jadi patung tu, Bu. Nah, jadi di situ bula kepada kita tadi, bila sudah batubat, jangan diulang-ulang lagi. Untung sudah bula urang batubat tu urang bauntung. Jarang maka kawa batubat kecuali urang nang dipilih oleh Allah. Sama pian duduk di sini, Bu, amun Allah kada mamilih, kada kawa. Semuanya ngini pian pilihan urang nang takemuka. Makanya rumah Allah apa, Bu? Majelis, langgar, lawan masjid. Tempat urang baik-baik tu majelis, langgar, masjid. Tapi tempat nang kada baik mana? Pasar, kuburan. Kenapa pasar kada bagus, Bu? Pasar tu tempat banyak urang dusta. Uji pian pastinya ulun umum bula mamadahakan. Arti dusta ngapa? Pamanya bula bajualan hampalam kah? Tawar urang, "Uh, kada kawa, si anu manawar ikam 10.000, sudah 10 bigi. Ikam benar nah 10 hakun kah?" Pada urang kada manawar-nawar, hukumnya haram, Bu, jadi dusta. Makanya mun kita badagangan seadanya, kaya ngini pang sudah nah, nya dijual 10, nya handak-handak, kada-kada, jangan ada dusta kepada kita. Kias lagi pulang bula, baju kah, pokoknya barang ngapa kah, makanan ngapa kah, jangan disembunyiakan. Sakira jadi baberkat. Nah, bila baberkat, rajaki pian ngitu ya nang jurang lambat habis. Ada ini kada kulihi bula banyak, cuma hamun. Nang penting berkat. Makan dintu jua sakira baberkat, awal-awal tu mambaca bismillah, jangan kada dibaca, sekurang-kurangnya bismillah. Guring sekurang-kurangnya bismillah, apalagi pian tambah-tambah. Urang manyambalih burung, manyambalih hayam, sekurang-kurangnya manyebut nama Allah, bismillah. Sah sudah asal menyebut nama Allah, jangan kada menyebut nama-nama Allah. Setelah kita bertobat, wajiblah kita memelihara jangan sampai terulang-ulang kepadanya maksiat, malahan handaklah kita menghitung-hitung dusa. Dusa dihitung-hitung. Bah, jar pian, amun masuk surga aku kada cukup, kada pantas. Kenapa? Dusaku bilang beberapa bakul. Cuma mun naraka aku kada sanggup jua nah. Han, sama handak masuk surga jua, ya Allah, bila pian andakkan naraka ulun kada sanggup. Ka surga kada pantas, ngitu perkataan Abu Nawas. Abu Nawas tu apa, Bu? Abu Nawas tu aulia, bula. Maksudnya inya kada salah. Pernah Abu Nawas ngitu ujar urang, siapa ja sanggup manatingi ganggam kapada raja, kaina aku bari uang, duit bahasa kita, Bu. Jadi jua urang kada nang waninya manatingi ganggam rajanya gin tangkapnya. Ujar Abu Nawas, kina aku nang wani. Aku nang wani. Lalu Abu Nawas ini bu ngaran urang pintar, urang Abu Nawas ini bu lah jangan ini pang urang aulia, urang wali jua. Abu Nawas ini baulah ai baju, cuma bu lah kimanya ganali sidin. Kimanya ganali sidin bu, lalu di hadapan raja. Mak jar raja, Abu Nawas ganalnya anu kima. Jar Abu Nawas ini kada ganal kali ini halus. Amun lagi dahulu aku maulah baju ni ganal pada ganggam ngini nah. Oh, kamu raja wani kalu bu. Kada sangit rajanya, kada nya pas. Cakanya langsung manatangi ganggam kapada raja bu sangit, ujar Abu Nawas. Baju kimaku ni kada ganal kada, amun lagi dahulu aku ganal pada ganggam ngini nah anu ku kimaku. Han bu manang pula Abu Nawas. Sejarah Abu Nawas bu, makanya pulang bu lah ada jua bu Abu Nawas gitu. Ujar Abu Nawas, bila aku maninggal, ini ngaran urang pintar ngalih kalu bu. Nah, sabarataan lah bila aku maninggal kaina aku patak kaci lawan kaci nang buruk-buruk haja. Isi kalambu buruk bu, bulih ai bulih nang kaci buruk, jangan nang puga. Jadi raja ni bingung. Ujar raja ngini, Abu Nawas ni hidup haja kah pintar sampai ka mati-mati kah? Lalu bapasan raja bu lah, ujar raja, wahai barataan nah, bila Abu Nawas kina mati, tolong tantara aku barataan, aku patak anu aku tabukakan tanah di higa, aku handak mandangar. Apakah Abu Nawas ngini pintar lagi hidup haja kah sampai ka mati-mati kah nang pintarnya? Lalu bu lah satahun 2 tahun Abu Nawas tadangar maninggal. Lalu urang pasan tadi amanah, kacinya ada nang buruk bu dipundut, dimandii, dipundut, ditanam. Raja manggasak jua, tabukakan aku di higa jar raja jua. Handak mandangar aku kayapa raja, kayapa Abu Nawas mandangar. Ditabuk bu lah, cuma raja ngini ditabukan tanah di higa tu bu baluang, kada ditukupi, jangan ditukupi mati. Mandangar bu lah. Lalu nah datang ai Nungkar Nangkir, raja mandangar. Ujar Nungkar Nangkir marabuka. Ujar Abu Nawas, itihi dulu. Aku ni matihi, aku ni itihi kaciku ni nah. Puga kah buruk kah? Ujar Nungkar Nangkir buruk. Nah amun buruk berarti aku mati lawas, kada usah ditanya lagi. Itu nang di higa itu nang ditanya. Langsung bu raja bukah. Dasar pintar bu, kenapa Abu Nawas ni wali. Makanya Abu Nawas ngapa katanya ilahi lastu lil firdausi a'la, ngitu kata-kata Abu Nawas. Ha, nu pintar bu lah urangnya wali. Amun pintar-pintar mambunguli urang, jangan. Kita ini pintar urang wali untuk mambila agama. Untuk mambila agama. Ada jua urang kisah bu lah. Urang tu bu kaya Abu Nawas jua. Cuma Abu Nawas ini nya, Abu Nawas ini ujar urang kampung, jangan kita saruani. Kayapa inya kawa kah kena masuk ka dalam sini? Urang bu bajikiran sudah. Kalinya Abu Nawas gigir, ujar Abu Nawas, buhaya, buhaya, buhaya. Keluaran urang maitihi buhaya. Jadi tu jar rumah sudah tuntung buhaya bu lah. Ujar tukang rumah, capati naikan barataan, pas Abu Nawas tabuat. Han, urang pintar bu. Asalnya kada dikiau, cuma inya gigir. Urang sudah bajikiran, bakuriaknya di anu di rumah, anu apa bu, di batang banyu. Buhaya, buhaya, kuriakan datangan urang maitihi. Sudah tuntung maitihi, ada buhaya, buhayanya bu lah. Sakalinya jar ampun rumah, capati ja naikan pulang barataan. Pas Abu Nawas tabuat. Han, urang pintar bu. Kanapa? Karena mana Abu Nawas ni termasuk orang wali jua. Maksudnya bu lah kaya tadi, kaya kita bu, kita maninggal diandak kaci buruk, melawan kaya inya tu nya dipukul Nungkar Nangkir ja ketahuan. Ading ini urang wali, kada wani jua Nungkar Nangkir. Jangan ngitu bu lah, Nungkar Nangkir kada wani seperti kaya si Abdul Qadir Jailani. Si Abdul Qadir Jailani ngini bu paharatan baceramah. Pian tahu lo si Abdul Qadir Jailani ngarannya andaknya paguruan daripada Wali Songo, makanya andaknya di Jawa. Jawa, makanya bu lah bilanya jar urang wali-wali Songo, di situ ada murid si Abdul Qadir Jailani, iya nang Wali Songo, wali sambilan bu. Lalu si Abdul Qadir ini paharatan ceramah bu lah babacaan, lalu ada basuara, Ujar sidin kacublusan pandir, kacublusan pandir, Bu. Makanya kadang-kadang boleh kita ceramah ni ada kacublusan pandir, kada marasa. Ujar si Abdul Qadir Jailani, wahai ibu-ibu barataan nah, apabila pian ada hajat dunia kah, hajat akhirat kah, tolong minta duakan lawan ulun, insya Allah dikabulakan Allah. Bulikan buai urang barataan. Sakalinya ada urang tuha batinggal. Ujar si Abdul Qadir Jailani, kanapa pian, Bu, bagana, urang sudah bulikan, handak napang pian? Ulun ja pina tu kalo basuara tadi. Bila ada hajat dunia, hajat akhirat, tolong minta duakan kapada sampian, insya Allah dikabulakan Allah. Inggih, ujar si Abdul Qadir Jailani, tolong pang hidupakan lakiku. Hanyar mati 2 hari tadi, tolong hidupakan. Oh, Bu. Napa? Lalu pula si Abdul Qadir ini sudah tagasut pandir, tasupani sudah. Ujar si Abdul Qadir Jailani, pian bagana bula di luar. Ulun handak masuk ka dalam kamar, handak sembahyang dulu dua rakaat. Bila sembahyang buat dua rakaat, roh langsung keluar, masuk ka alam barzah. Lalu mancari, wahai malaikat, ujar si Abdul Qadir, padahal bula urangnya di rumah, makanya urang sembahyang, roh tu keluar, Bu, keluar, masuk kepada alam barzah. Ujar si Abdul Qadir Jailani, wahai malaikat Ijrail, Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, Bu, nang mancabut nyawa. Wahai malaikat Ijrail, ujar si Abdul Qadir Jailani, adakah roh si Pulan bin si Pulan? Ada ai, jar. Ujar si Abdul Qadir Jailani, siniakan, aku handak mahidupakan baasa. Ai, ujar Ijrail, aku ngini mancabut ruh ni kada sabarang cabut, ngini suruhan Allah. Kada, jar sidin, siniakan, aku handak mahidupakan. Lalu buai dilapurakan. Malakal maut melapurakan, "Ya Allah, hamba pian nang bernama Syekh Abdul Qadir Jailani maambil roh si anu." "Gasan ngapa?" ujar Allah. "Inya ja handak mahidupakan baasa." Ujar Allah, "Sudah, julung ha saikung itu, julung. Julung ha roh tadi bula." Lalu dijulung. Dijulung bula, bulik, diandak roh tadi ka dalam kubur baasa. Dibuat dalam kubur, Bu. Nah, bulik ka rumah, buka kamar, Bu. Anu, tabuk ha bula, pian baurunan lawan masyarakat, tabuk ha, insya Allah laki pian hidup baasa. Ngaran nang bini-bini, nang nini-nini tadi bula bulik ai ka rumah baurunan lawan masyarakat. Ujar si Abdul Qadir Jailani, ja, lakiku hidup, kita bungkarakan pang. Babaya dibungkar, buai, sakalinya dasar hidup urangnya. An, Bu, kelebihan daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Bisa menghidupkan orang nang sudah meninggal. Jadi kita jangan heran, Bu, urang bahari itu banyak manfaatnya. Cakanya maya wayah ini pang ja pian bisa kaya ngitu. Oh, cakanya wayah ini, Bu, kada bamamatian manusia. Ya gin bila mati datang, bila mati ngitu urang tapalipit. Ada kalu kisah, "Siapa nang minta tolong kepadaku dengan menyebut namaku," jar si Saman, "niscaya kutolong akan dia." Itu urang kapalipitan. Handak baranak kah, kaapian kah, minta mudah-mudahan dikabulakan. Ada ini ngapa mun nang sasakit kapala haja, jangan sakiau-kiau, kada usah minum Godrex gin cukup sudah ngitu. Ada yang ini bula dikit mamanggil, dikit minta bantu. Nya kanapa kita sakit kapala tu hakikatnya handak maluntur dusa pian jua. Amun pian kada sakit kapala, kada mau luntur kina dusa. Nya bila urang maluntur dusa, pasti ada sebab. Ngapa sebabnya, Bu? Uyuh, bencana, musibah, pauyuhan, sakit mata, sakit batis, ngitu handak maluntur dusa sampian secara hakikat bila pian sabar. Bila kada sabar, bukan maluntur dusa, panyakitnya tatap, bahkan jadi dusa. Seluruh bula dunia ini nang mendatangkan penyakit, bala, bencana, musibah, itu Allah nang mandatangakan, manyuruh kita sakira sadar bahwa pian kada kuasa. Nang kuasa ngitu hanyalah daripada Allah. Lalu menyadari kita, sekira pian jangan merasa sombong, jangan merasa angkuh, karena menang kuasa tu bukan kita, tapi adalah Allah. Tapi mun kita pinta pang, boleh kita minta sembuhakan, minta rejeki boleh. Makanya ulun ulang kepada pian, bagus sesubuhanan. Sebelum urang sembahyang subuh, walaupun pian dalam kalambu, berdoa, "Amin. Amin." Kenapa jar pian amin, amin? Inya sebelum subuh tu, Bu ai, orang nang bakakaramat, orang wali-wali, orang nang penyambahyang, orang nang salih-salih berdoa, lalu pian maaminakan. Kalau orang handak minta rejeki, amin jar pian. Handak minta derajat, amin jar pian. Dintu pian maaminakan, apalagi pian sebelum subuh sembahyang tahajud jua. Kada sembahyang jua, aminakan barang. Cuma bingung pang bulah, amin dalam kalambu, amin. Ngapa jar laki amin, amin? Kada mangarti kina, itu begamat maaminakan. Kanapa maaminakan? Urang nang berdoa. Inya urang-urang nang salih-salih, urang nang paibadah, kebanyakannya sebelum subuh tu dasar urang sembahyangan, lalu berdoa, minta hajat, minta derajat, minta naikan pangkat, minta bulah rejeki, minta sekira pikiran tenang, minta anak sekira paasian. Jadi pian ngitung apa? Di situ minta amin, minta handak masuk surga, aminakan, amin, amin, amin. Amun urang kada ngarti, amin, amin ngapa jar? Maaminakan urang nang berdoa. Doa mustajab urang nang salih-salih. Makanya jua doa nang diijabah waktu di tangah malam. Urang berdoa, pian maaminakan. Kada kawa bulah saban kalian, sakali-sakali barang saumur hidup maaminakan tadi. Bila bangun sebelum subuh, amin, amin, amin. Urang berdoa ngitu, nang berdoa urang wali-wali, urang nang salih-salih, urang nang paibadah pian. Seluruh dunia bulah berdoa kecuali urang kupur. Urang Islam berdoa barataan. Bangun ngitu, amin, amin. Nah, ngitu bulah sekira berkatnya ngitu banyak. Jika ternyata masih ada kesalahan belum taubat. Jadi ini tadi bulah tobat daripada kesalahan. Jika ternyata masih ada kesalahan yang belum ditobati, segeralah bertobat dan minta ampun kepadanya Allah. Astagfirullah. Jangan kadang-kadang kita aja beristighfar lawan Allah. Istighfar, istighfar, istighfar. Jangan kaya ngitu. Astagfirullah. Atawa kita aja banyak-banyak batubat, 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 batubat. Dintu luput pulang. Ha, arti batubat ngitu ngapa? Minta ampun. Inya kadang ada buhan nang salah mangarti. Kita aja baistighfar, sangkanya baistighfar tu istighfar, istighfar, istighfar. Padahal urang maminta itu astagfirullah atawa hati, ampuni aku, ampuni aku, ampuni daripada aku. Ngitu, Bu. Minta ampun kepada Allah serta mengerjakan kewajiban yang ketinggalan atau maksiat yang telah dikerjakan. Sayyidina Umar radhiyallahu berkata, ujar Umar, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Artinya, hitunglah dirimu sebelum orang lain menghitungnya. Jadi kita nang mahitung diri kita. Ngapa mahitung diri kita ngini, Bu? Kita banyak dosa, banyak kesalahan, lalu minta ampun. Jangan urang haja nang dicari kesalahan urang. Si anu ngitu ja lihat ha nuntut ilmu bakarudung kada. Si anu ngitu ja lihat ha nuntut ilmu muntung pambarang. Or urang nang digaduhi. Mun kawa saurang, saurang banyak dosa. Amun pian mancari kesalahan urang, Bu, kadada cukupnya, banyak kesalahan. Maliati urang pina lamak, lamaknya parutnya, ya kan, salah jua kita, walaupun dalam hati. Makanya ngitu kita, bila kita ingat ngini makhluk, makhluk Allah, kada mau lagi dosa. Nang dosa tu kita baiktirat lain daripada kita. Semunyaan manusia ini, Bu, kada mau sama. Muha kada rata barataan. Awak kada putih barataan. Nah, awak pulang bu ada nang randah, ada nang tinggi. Tapi pian mun handak babungas-bungas, ngitu andaknya di alam surga kaina. Tagana awak pian sihat tarus, awak putih tarus, rupa bungas tarus, ngitu andaknya di alam surga. Amun di sini, kaya ngapa haja pian bungasnya, pasti bila sudah tuha mangalirut. Kadada tagananya. Nang tagana ngitu bila sudah masuk surga. Itihi bulan. Kadang-kadang nang disambat urang bungas tu bilanya umur 16, 17, 18, 19, sampai 20, sampai 25 habis tu. Liwat daripada ngitu, kada bungas lagi. Siapakah urangnya? Ada bidadari inya tagana, bilanya bungas, kanapa kaya ngitu? Nya ngalih jua kadang bulan talalu bungas, bini ngalih jua. Kanapa ngalih, Bu? Banyak urang malirik, kada kajagaan pian. Talalu laki bungas kada bagus jua, urang malirik jua. Amun laki jahat, urang maambil takannya haja pian, ambil lah, aku ngini talanjur lanjur banar ham. Ya kalo, ambil haja pian, aku ngini talanjur lanjur banar haman. Amun kada bungas kada dicari, nang bungas tu dicari urang magin pula duitnya pina banyak, urangnya bungas, banyak nang malirik. Makanya diulun ulang. Bini-bini ni kali 50 daripada laki-laki. Laki-laki satu, bini-bini 50 urang. Han kita lagi besabar-sabar sudah tahu kaya ngitu. Banyak bini-bini daripada laki. Kenapa, Bu? Nya akhir zaman itu ujar perkataan daripadanya bulan, bahwasanya parak akhir zaman bini-bini 50, laki-laki satu. Nah, sambungannya pulang kena bulan, kita wajib juga memelihara tubat itu dengan memelihara mata. Jadi mata kita pelihara jua, karena mana tubat tu seluruh anggota. Mata, telinga, muntung, kaki kita, anggota kita. Semuanya itu menjadiakan dosa. Dapat ulun sampaikan. Mohon maaf buat atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.